Tini sangrong salo Bisramganj Churiram RD block bai khopjak Borko kami Amtoli village o Tipra Mothani kaisa panda khlaijakha. Pandani naharmung wngkha bwskangni 2023 Chongmari Bidhan Sabha o kwplai khlaiwi Greater Tipralandni chobano teibo rwkjaknani. Asalni pandao phaimanjakha Bisramganj Sub-Zonalni Chairman Suran Debbarma, Tipra Mothani Observer Buddha Debbarma, TWF ni adongjwkrok. Belai hambai rwo. Kok chablaimani khe tongma haino. Chwng uansuk laikha chini Amtoli VC ni under ni. Chwng chini Amtoli VC o pasta ward tongo. Hwnkhe chwng puila omo hai khe chikon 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 khlaiwi phaidi chwng, kaisa ward tei kaisa ward o thangwi, ambre tei kaisa ward o thangwi, omo hai khe chwng chini bororokno sisa rwmung chwng rwlaianw chini o motha, Tripura mothano bahai khe chwng teibo kwrak khlaiwi, bororokno teibo chwng bahai khe buchiri mano obono twiwi, obono teibo chwng bororokno sisa rwna hwnwi no chwng omo hai khlainai. Tini bo chwng o Borko 1 nong ward o jaga chwng paisok phailaio, aboni bagwi no chwng khlaimani. Nwng bwrwi rok khe bahai rok uansuk laijak tini se salthani rok khe? Bwrwi rok to uansukma to kaham uansuk laio, chwng to bwrwi rok ba, chwng uansukma to tongo chini. A bwrwi rok chwng uansuk phano chwng baithang kisa misa chwng weak rok wng laijao, hai phano chwng bwrwi rok to thonlai tonglaio, chwng omo hai khe teibo chwng bwrwi rok bo phadi aguk lainai, chwng just logi tongwi chubana si, chwng to chini bugra hai khlai chwng aswk kotor kotor chwng samungno khlai manya phano, ani bagwi, ani bwsani bagwi, ani dophani bagwi chwng bwrwi rok bo kisa chaitogwi chwng ongkhor laianw hwnwi chwng chaplai tonglaio chwng bwrwi rok. Okay. Hwnkhe tini ko ja khaijakmani jaga rok, thai rok khai? Obo hwnkhe Borko kami hwnjago. Borko kami o na? Amtoli VC ni under o kwlai. Okay, hambai. Okay, hambai, nono belai khe. Bai, chini bisas khainai Tiprasa media forum, norokno belai kheno hambai, sarik sal kaham o. Chwngno aswk norokni je satung watwi manjagwi chwngno je norok chubai tongmani. Pai khlai hambai. Chwng tini Tipra Motha Amtoli VC, hai khe bo Choriram constituency ni Amtoli VC, 1 number ward o. Chwng tabuk bwskangni je Greater Tipraland, tai bwskangni je chini choba, 2023 last choba. O choba no twinai chwng protekta din no chwng active de khainai. Chwng kuno salsa phano chwng meeting khaiya, omo hai din bad kwrwi khe omo khainai chwng. Chini oro 10ta VC tongo, 10ta VC, chini ADC VC tongo, hwnkhe chini Manipuri, Meitei rokni duita VC tongo, tai chini Muslim bai borokni tinta VC tongo. O 15ta VC twiwi chwng koklam chap khamya je protekta din no chwng ward wise tini Amtoli VC ni 1 number ward o chwng tini oro kok chap kha. O jaga o chwng bwskango bwrwi rokni mass gathering tongo. Chini TWF Cholem block ni, hwnkhe bises khaina obono twini agenda twi chwng abo samung phaikha. Tei kaisa kok tinini simi chwng salsa phano gap tonglak je Cholem kendro kuno VC, kuno VC ni kuno ward Gorwa Sabha chengjakya, obo hai kuno chwng de barglak, sal barglak. Boni bagwi chwng tini sei Greater Tipraland ni awareness no twiwi chwng tini o jaga Borko kami 1 number ward o chwng tini Amtoli VC ni chwng tini o kok samna phai. Hwnkhe tini je kok chalmaima jaga khe sabo sabo rok phai rok norok sabai? Chwng tini kok chalmaima jaga, moto chini ward wise ba Amtoli VC ni chairman tongo, chairperson, hwnkhe chini Bisramganj sub zonal chairperson tongo, tei chini Cholem district ni vice president tongo, Biswajit Debbarma, YTF ni, chini block ni YTF ni khoroksa chini o panchayat andolon khlaio, borok tongo khoroknwi secretary, tei chini TWF ni adongjwk tongo, bukhuk Musumi, tei bai Samoli tongo, teibo Tipra Mothani warriors rok tongo. Chwng tini o jaga phainai, mo si jehetu chini VC kalaima ba, chini VC ni under o chwng tini o jaga phaikha. Hwnkhe khwna chini Herma o birat ekta gathering tongo, chini Choilam block, TWF, YTF tai Tipra Motha generally chwng aro gathering tongo. Chwng aro kok chaplainai, bwskangni dino chini Bubagrajwk Maharani Bibi Kumari Devi, chini Rajmata, bono bo chwng tubnani bagwi bwrwi rokni je mass gathering o chini Rajmata no tubnani bagwi chwng omo tini kok chaplaikha, khwna bo chwng kok chaplainai. Tei bohai bohai rokno twi chaplaijak kha? Chini main agenda to chwng omono bwskangni mass gathering tai daily wise active, ward wise daily meeting active, abo ward wise abo meeting tongnai, abo to agenda, abo agenda tongo. Tei kaisa chini bwskango chini last fight tongo, a last fight ni bagwi chwng VC wise ba Polling wise chwng booth committee bo khanani bo abo prostuti committee chwng chongkha, abo chwng khana kaham khe chonglainai, booth committee khanani. Hwnkhe abo bade chwng bwskangni salo jara tabukbo thansa lama phaiyako, borok nukhungo thangwi nai chini jara bwrwi bodol, buma bodol ba chini TWF ni bwrwi motha song, borok ah jaga thangwi nai. Je jaga chini takhuk BJP phano wngthung, Congress phano wngthung, CPM wngthung, bung nukhungo thangwi nai. Chwng bubagrani kok pirnani borokno omo twibo borok bai chwng bwskangni salo chwng khwnano, chwng kok chaplainai, abono twibo chwng borokno, abo agenda twibo chwng borokno khwna, abo seminar khai. Borokni jira president, secretary tongmani, borokno jogajog khlainai, meeting khlainai, jogajog sam khlainai.